Rhys chdi ydi bardd y lle celf lenni. Ti wedi creu cerddi gwreiddiol yn ymatab i'r darnau celf, ti'n weld? Sut ystyr chwmpas i? Beth difyr oedd o'n i'n cael dim gwybodaeth o gwbl am be oedd meddwl yr artistiaid eu hunan. O'n i'n sbio ar y darnau. Dim byd mond gweld hynna yn ei golau cyntaf, lle o'n i'n gofio ymatab i hynny. Wedyn, yn amlwg, mae yna jyst gant a mil o ffyrdd gwahanol oedd ehongli gweithiau celf. Yn y bôn, fe nes i oedd trio meddwl pa deimlad oedd yn ysgogi yna fi, be oedd yn neud fi feddwl yn ei gylch. A jyst fanna, mae'n cychwyn bob un o'r cerddi, rili. Really. Sbio ar y llun neu sbio ar y darn celf. A gweld, wel, lle mae'n meddwl i mynd o fan hyn. A dyn iwsio hynny, fatha mae'n cychwyn. Ac yn amlach na heb yn y cerddi dwi wedi creu, lle dwi wedi creu rhyw fath o senario, neu rhyw fath o sefyllfa, neu rhyw fath o stori sy'n cyd-fynd efo'r darn celf. Rhyw fath o fyd gwahanol o beth sy'n ddiddorol, ella bod fi wedi mynd ar drywydd hollol wahanol i beth gan yr artist mewn golwg o wreiddiol, pwy a wyr. Fydd ddiddorol siarad fe'r artistiaid ymol i weld be oedd eu cymhelliad cychwynol nhw. Ond dyna sy'n eisiau iddo, gweld beth y teimlad, gweld be oedd y syniadau yn dod i'm hen i wrth sbio ar y darn, a wedyn creu rhyw fath o stori i gyd-fynd. Ti wedi arfer ymatab i destun sy'n air penodol. Sut oedd o'n cymharu gorfod ymatab i rhywbeth gweledol wedyn? O'n i o'n eitha petrus pan gesi'r gwahoddiad yn yr comisiwn gwreiddiol, lle achos dwi ddim yn un sy'n hoff iawn o gerddi ecfrastig, yn des o cerddi sy'n ymateb i ddarno o gelfyddi. Dwi'n rhoi bod yn hoff, ond dwi'n un pam ellam bod fi'n teimlo, wel, lle bardd ydi sgwennu o'i galon i hun, cael ei ysgogi i hun i wneud pethau nid gan ddarno celf eraill. Yn yr un modd, dwi'n eisiau syndio fel ffilistiad llwyr, ond ellem dweud, ellem bod hynna'n bod fi'n anobeithiol efo nwylod, ellem tynnu llun i arbed yn mwyd. O'n i'n anobeithiol yn tynnu llun, a dwi'n rhoi wedi bod yn un sy'n ymddiddori yn ofnadwy mewn celf. Felly, ella fi oedd y personola dylsyn nhw wedi'n gofyn nhw wedi bod yn fadd yn lle. Ond, wst i be, dwi wedi cael modd i fyw, mae wedi agor drysau i fi. Mae wedi gwneud fi sylweddoli, mae gymaint o bethau. Felly, wedi weld mewn jyst un darn bach yn gael, felly, ddod fynd â chdi ar bob math o drwyddau gwahanol. O'n i ddylo bod y darnau celf yma yn siarad dros eu hunan ac yn sefyll yr eu traed eu hunan. Pam bod angen cerddi ar y cyd efo nhw? Wel, yn weledol yn y peth cyntaf, dwi'n meddwl bod y cerddi yma yn yr oriel yn ymwthio ar y darnau maen nhw'n ffordd, a maen nhw'n eitha bach wrth yr ochr. Felly, peth cyntaf ydy, os dim rhaid i neb ddarllen y cerddi, os dyn nhw'n misio ddarllen y cerddi. Ond yn ail, dwi'n meddwl, maen nhw jyst yn rhoi haen ychwanegol o gelfyddyd ydy. Dim bod fi eisiau galw yng ngherddi fi'n gelfyddyd o'n henraid. Ond os di rhywun yn dymuno, mae'n rhoi un peth bach ychwanegol i gyd-fynd efo'r darnau. Felly, am gweld, dim drwg yn hynny o gwbl, mae'r wrth gwrs, mae'r darnau celf yn sefyll ar ei traed ei hunan. Ac yn ddiddorol, dwi'n neimlo sydd i'r cerddi, da. Felly, swn i'n dweud ella bod y cerddi angen y darn celf er mwyn iddyn nhw weithio ar ei gorau. Mae'r darnau celf yn gweithio fel maen nhw. Ond dwi'n gwybod, os da chi'n misio darllen y cerddi, peidiwch, ond os da chi'n dymuno, mae'n rhoi persbectif un bardd ar y darn celf yna. Felly, mond meddwl bod hynny'n cyfoethogi profiad ymwelydd, da. Yn y diwedd, llewyr chdi, dyna'n union oedd ganddo mewn golwg pan rwygodd o'r creigiau, pan orchmynodd o leio'r ffurfafen a phydew a holldi atomau fel yn yr oesau gynt. Seriodd yr ia ar y copaon, aeth ati i droi'r cymylau'n sgwariau, ond ni orffwysodd ar y seithfed dydd. Dim ond cywilyddio bod darn bach cas o las ar ôl. Man ond, da ni'n cael brec bach tu allan i'r lle celf fan. Ti'n un o ddetholwyr y lle celf lenni. Ti'n gyfarwydd efo'r gweithio ma'n barod. Ond ti hefyd i darllen cerddi'r Rhys Iorwerth bardd y lle celf. Ydy'r cerddi di roi rhyw ddimensiwn newydd i chdi ar y gwaith celf? Do'n sicr. Dwi'n meddwl, pan ti'n sbio ar y gwaith celf, ti'n gweld siapiau, ti'n gweld lliwiau, a mae Rhys wedi tynnu rei o'r pethau allan ar ffurfiau. O'n i'n sbio ar gwaith Elfyn Lewis, a mae'r ffordd mae Rhys wedi ymateb yn anghygoel. Ac o'n i'n gofyn i rei o'r cyhoedd hefyd, beth chi'n deimlo, achos dwi'n teimlo, dwi'n ddim yn unbiased, dwi wrth y modd a dod y celf a barddoniaeth at ei gilydd. Ond oedd hi'n deud, ia, ti'n gwybod, y fwy o help ti'n gael i ddehongli'r celf, gorau'n byd. Ac i fi, dwi'n meddwl, yn y lle celf, lle i rannu syniadau, dio. So dwi'n meddwl bod yn beth gwych bod, bod y barddoniaeth wrth ymwneud y lluniau. Mae yna un darn penodol y cerdd
ar y cyd i taro chdi do, gan, cer gan Rhys i... Ie, yeah. Mae wedi sgwennu englyn i dan Daniel Trefiedi, nath ennill y fedal air, sef y certhenni ar gyfwng yma. Er bod yn carthen dennau Heno'n hun, trwy niwl ein nosweithiau oer a hir, mae hi'n parhau yn wres pan fo'r gwir eisiau. Och, dwi'n licio y dan yna. O'n i'n licio yna fawr. Cos mewn ffordd, oherwydd bod gen ti ddarn celf wedyn cerdd, ydy'n creu fatha bron rhyw drydyn peth wedyn hefyd? Yndi, a dwi'n meddwl beth sy'n dda ydy, mae fyny chdi fel unigolyn be ti'n gymryd i fewn. Sa'ch ti'n gallu jyst bu ar y gwaith celf a ddim cymryd sylw ar y dehongli a'r cerddi. Ond dwi'n meddwl bod o'n yn help yn ywedig i bobl sydd efallai ddim di arfer edrych ar gelf gyfoes. Mae o'n ti yn artist y hun, a ti'n meddwl pan ti'n rhoi dy waith allan a bron iawn, dim chdi sy'n berchen o wedyn, a mae gen y cyhoedd hawl i ddehongli nhw fel maen nhw isio. Sut mae hynna'n neud chdi deimlo? Dwi'n derbyn hynna de. Unwaith dwi'n deud, reit, dwi'n meddwl bod fi wedi gorffan hwn, dwi'n siw rhoi dy allan yna. Dyna ni wedyn, mae fyny i'r unigolyn. Mae pob yn gweld pethau gwahanol mewn celf, dyna beth sy'n mor wych. Felly weithiau, dwi'n meddwl o dyma di'r ystyr, a mae rhywun arall yn gweld rhywbeth hollol wahanol. A ie, fel yna ni'n deud, dyna di pwrpas dod ar gwaith celf mat i gilydd, achos mae yna gymaint o themau a llinynna gwahanol fe wedi'i rhywun ddarllen i fiawn iddo fo. Ti yn anghytuno fo'r ddadl chi, y dyla celf sefyll ar ei pennu hunan a dos am angen geiriau ar ei penna nhw? Wel, dwi'n meddwl bod y gwaith celf yn sefyll ar ben ei hunan. Dos a ddim angen, jyst pam ddim, os di o'n helpu rhywun ddarllen y stori, cael persbectif Rhys de, fel bardd, mae'na ddehongliad wrth ymyl rhai o dan y celf, a mae o wedi creu stori hun bron efo rhai o'n nhw. A dwi'n meddwl bod hynna'n ddiddorol. Diolch yn fawr, Manon. Ie, croeso.